Kaitor chwng nono surio, nono khulumjao. Chini langmano nwng le mwthango, chini sumsokno nwng le nakaro, nwng le maya gwnang. Kaitor chwng nono surio, nono khulumjao. Chini lamano nwng le mwthango, chini sumsok nwng le nakaro, nwng le maya gwnang. Kaitor chwng nono surio. Hamdi Isor lamsogo chwng, phaikha hamdi Isor lamsogo chwng. Nono chwng manma bagwi, Kaitorno hambai rwo. Nono chwng manma bagwi. Phaidi takhuk, phaidi bukhuk, phaidi takhuk, phaidi, phaidi takhuk, phaidi bukhuk, phaidi takhuk. Lama kolokma chwngno twi therkha, nini kokthai chwngno rak rwkha, nini pohor chwngno thumsa khlaikha, yapri thansa khe himna phwrwngkha. Nini kokthai o hao klai phaio, bwthai kwbangma chwng nukha. Nini hamari sarjagwi, jotoni thani klai phaikha. Nini mung lobo nono bajuo tini ni o salo. Chini khapangni Kaitorno lobo, rukphai bisini o tero. Nini khairokmani jari se, tini ni o salo chwng mano. ओ, प्रभु की महिमा करो, सारे दर्द को भुला दो, प्रभु की स्तुति और धन्यवाद करो। प्रभु की करुणा ने हम सबको ये दिन दिया है, समर्पित होके उसकी आंगन में आओ। हृदय तेरा ही गुणगान करते हैं, रजत जयंती की इस दिन में, तेरी कृपा से ही मिला हमको, चुना हुआ तेरे इस दिन को। kwthar. Phaidi ani khao. Phaidi ani khao. Elemno ano rwdi. Elemno ano rwdi. O Phola Kwthar. O Phola Kwthar. Khlaijadi nini elemno. Khlaijadi nini pohorno. Khlaijadi nini pohorno. Tei waisa. Khlaijadi nini elemno. Khlaijadi nini pohorno. O Phola Kwthar, phaidi ani khao. Jai Jisu! Jai Jisu! Jai Jisu! Khajani takhuk bukhuk song. Puilano chwng jotono hambai rwlainai. Tamni hwnkhe tinini sal bo chwngno rwmani bagwi. O sal wngkha chini Jisu Khristo chuknohao kasama phlainai hwnwi chwng joto ni bagwi chini motha Universal Church panda phalai tongo. O salo chini borom gwnang Bishop Luman Monteiro chwngno o jora bo, o din bo chwngno rohorkha. Dui maina age bono ang koikha, Father, Mister Bishop, Boiglani girja Silver Jubilee panda phalaio, 25 bosor, belai khe hambai Bishop. Teibo chini loge chini borom gwnang Father Jopal bo tongo. Bo nangkukmani borok. Bini bagwi, bini kahanino ulo ang sawano. Tinini bagwi bini jorao chwngno rohorkha, aboni bagwi phaidi bono bo chwng yakhor korobwi lamsoknai. Teibo bini chini loge Father Vicky tei Father Ishwar, chini Assistant Parish Priest, tei joto sisters song, SEABS sisters, Holy Cross sisters song bo tongo. Bororok bo kwbangma ani loge support khlaikha. Kubini kok hwnkhe bororok ani loge kwrwi hwnkhe norokno loge ang jora bo rwmaliya. Bororok ano kwbangma chubakha. Sumsok gosima khlai phuru, borok ma kwthar khlai phuru bo chini father song kwbangma ano chubakha. Bororok bo chini loge tongkhe. Aboni bagwi phaidi bororokno bo yaphar korobwi lamsoknai. Tei tabuk jora aswk satung tong phuru bo chwng Kaitorni bagwi naising tongo. Tinini program puilano chwng ang koinai, chwng koinai chini bishop no o nok kwthar no hamari rwnani bagwi. Tei bisingo tei phataro bo chini bishop o twi kwthar bai blessing khlainai. Aboni yagulo chini Father Jopal nangkukmani bororok hwnwi ang sakha norokno, tamni hwnkhe kwbangma chubakha ano. Bo o stone tongo, Silver Jubilee ni stone tongo. O holongno bo phiyoknai, phuluknai. Tei jotono o panda memorial wngnani bagwi, history wngnani bagwi, pura tongo, what do you call, pigeon tongo, dove tongo, pharo. Pharo tongo. Abono bo chini bishop phiyoknai. Aboni yagulo chwng jotono chengna rwchapmung rwchabwi chini nok kwtharni bisingo haplainai. Tabuk ang koio chini borom gwnang bishop no o tinini pandano cheng khlainani bagwi. Blessing khlainai. Congratulations. Ni bagwi wngkha tini nangkukmani sal, muitu narwkmani sal, 75 bisini chwng Jubilee palon palaio. Tini o nok kwthar chwng hamari bai kwthar khlainai. Tinini panda bokhorok wngkha poila Kaitorni kok kwthar khwnalainai, tei aboni ulo nokthar kwtalo sarsajaknai o twino hamari rwjaknai. Twi kwthar sarjakma ulo noktharni songphangno hamari rwjaknai. O nokthar kwthal wngkha, bo lobjakthung, surijakthung, bajujakthung hwnwi Kaitor hamjakma bai chwngno rwmani hamari kaisa. O hamarini bagwi Kaitorno hambai rwui phaidi chwng chini surima panda chenglai siano, Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi. Amen. Khristan mothani wngwi manjak phainai bebak bororokni thanio Kaitorni hamari tei khakchangma thongthung. Phaidi tabuk Kaitorni kok khwnalaiano. Subrai norok bai thongthung. Solandia Johan bai swijak kothoma kahamni porima. Ang norokno soino kubui kok sao. Kutni duglang twi habyawi kwrwngsa swk twi hapnai borok bo sikok se, dakait se. Duglang twi hapnai bo se mera muruknai. Bono se duglang muruknai duglang phiyogwi rwo. Merarok bini kok khnao. Hakhe bo bini merarokno mung khwi ringwi phatharo twlango. Bebak merarok phatharo twlang phuru bo swkang swkang himo. Merarok bo bini uklok uklok himo. Tamni hwn khe borok bini khorang sai mano. Subraini kothoma kaham. Subraini khorang chwng joto sinio. Kaitor wngkha chini bagwi mera mwrwknaisa kaham. Achung wngnai merarok hai. Bini ukologo ukologo thangwi chwng o girja bisingo bo hapnai. Hapnani o duglam twi hapnani mari wngkha chwng Kaitor no malaimani bagwi chwng o girja bisingo thangnai. Kaitorno chwng sinio, bo wngkha chini poito. Tai chini poito bai chwng mankha tabuk chini motha kotorma se. Tai o nok kwthar bo. Phaidi o hamari ni bai chwng chini poito teibo kwrak wngnani bagwi Kaitorni thani suri lainai. Arang bishesh khai norokno, norokni bisingo thansa kwrak wngnani bagwi ang surinai. Phaidi suri lainai. O maya gwnang Apha Kaitor, jotoni slai kotor, bebak manwi no snamnai bororokni bagwi nini hamjakma wanama singsa nwng borokno jephuru phano kahamno mang rwui tongo. Sumsokno twiwi chwng nakar san kheno nwng chwngno khairogwi nakaro tei kwthar khlai phiro. Kwthar khlaijakma mari hwnwi twi kwthar sarsajago. O Apha, chwng sanjao nini hamjakma bai o twino paiphlaiya hamari rwjadi. O twi kwthar sarsajakma bai o nokthar kwthar wngma hai chini bwkhani noktharonobo kwtal tei kwthar khlaijadi. Achaima kwtal sacrament yachak phuruni gosimarokno twiyasak jora palai mana twi chwngno hamari rwjadi. Surima chini Subrai Jisu Khristoni mungwi. Amen. Number Logisong Kwtal 578, Kwchambo 125, 125 hamari. Been always there in the dead of night. You have been a light. Great is your faithfulness. You have carried us with your mighty hands, and through the fire and every pain. Great is your promises. দেখতে পেলাম এই দিনটাকে। Nini mung lobo nono bajuo tini ni o salo. Tini khapang le Kaitor no lobo. Rukhai bisini o tero. Nini khairokmani jari se. Tini ni o salo chwng mano. Maya gwnang Kwplaisa Apha Kaitor o noktharno bini thai snamthung, tei bini Phola Kwtharni phan bai o nokthar kwthar wngthung. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi. Amen. Phaidi, srapsa sring sring khe surilaianw. O Kwplaisa Apha, nini hamjakma bai kwthar khlaijak o noktharo nwng bajujakthung tei lobjakthung. O noktharo nini bororok poito bai khuthumlaima bisingtwi nini Sajla Jisu Khristo songsamani motha teibo phuarjakthung. Bebak bororok nini khakchangma manthung. Oro yapharjaknai barokma kwthar pandani bisingtwi borok supungjagwi nini chwngsachano mol brum brum o hao lobwi tong mana twi. Surima chini Subrai Jisu Khristoni mungwi. Amen. Kwplaisa Kaitor, Apha, Sajla tei Phola Kwthar norokno hamari rwthung. Amen. Yaphar khorokgwi Kaitorno hambai rwnai. Toni hamarino o twi bar rwnani bagwi. 25 years silver jubilee ni stone o chini memory ni bagwi, o girja ni memory ni bagwi, khuluknani bagwi ang koio. Phaidi chwng. Silver Jubilee, 25 years of God's blessing on Saint Paul Catholic Church, 1998 to 2023. Doigula, blessed by Most Reverend Lumen Monteiro, CSC DD, Bishop of Agartala, on 21st May 2023. Special thanks to Jones and Anne, parish faithful and friends. Father M.P. Jayashilan, CSC, parish priest. Chini President Kiron, o mothani Kiron. Tabuk bo kaisa, bo kaisa phiyoknai. Okay. Chwng yabo khorok na. Tei waisa jotono phung kaham. Jai Jisu. Jai Jisu. Jai Jisu. Khajani takhuk bukhuk song, chini bisingo Kaitor tongo. Kaitorni chongmarok joto ochai song tongo. Tei kotor ochai hwnkhe chini bishop. Tabuk chini bishop specially joto naigradi crucifix tongo. O crucifix wngkha chwngno mwthangnai Jisuni jaga. Bo oro tongmani bagwi chwng jotono chini sumsokno bo phiyokha. Chwngno mwthangjakha. Aboni bagwi o jagao chwng kwthar khlainani bagwi chini bisingo chini bishop, borom gwnang Bishop Lumor tongo. Bono chwng kha bai kuk bai koinai o cross-no bini khairokma gwnang Jisu-no yachaknani bagwi bo cross-no hamari rwnai. Bo hamari rwnai phuru chwng kisa naisingnai, Bishop bo kisa surimano suriwi chwngno Kaitorno hamarino bo rohornai. Bishop. Phaidi surilainai. Maya gwnang Apha Kaitor, nono kha bai khuk bai surina bagwi nini pholano chini khao rwma bai nono chwng hambai rwo. Chini poito bai kwrangjak o cross-no hamari rwjadi. Omono bisingtwi nono teibo jai khe surinani tei joto hamya chaya bai nini hamjakmani kater rwmungno jephuru yachagwi tong manatwi chwngno hamari rwjadi, Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi. Amen. We are singing. Aboni bagwi bororokni poitono kwrak khlainani bagwi chwng oro kuthum khlaikha. O salo tei waisa chwng jotono joto ochai song borok paiwi Kaitorni kokno poriwi, poriwi thangphaikha. A bororoknobo chwng kha bai kuk bai hambai rwlainai. Teibo kwbangma catechist song bo oro phaiwi kwbangma chini takhuk bukhuk songno chubakha. A bororoknobo muitu khlaiwi surilainai. Teibo oro ang khnakha, kwbangma poito khlainairok uino uino jagao se phaiwi okrarok Kaitorni kokno porikha tei pirkha hwnwi. A bororoknobo chwng kha bai kuk bai hambai rwui bororokni bagwibo surilainai. Tabuk jora paikha. Chini Jisu sama hai, uino uino jagao thangwi ani mung bai Kaitorni kokno phwrwdi hwnwi bini sagrirokno koikha. Hwnkhe chini bagwibo Kaitor barja rwui tongo. Bono poito khlainairok jotono bini samungno khlaina nango. Bahai hwnkhe chini uansukma bai, chini kuk bai, chini samung bai. O salo tei waisa chwng jotono Kaitorno yaphar lainai. Chwngbo bini mung bai baptism naharkha. Hwnkhe chini bisingo Kaitor tongo. Bini phan bai chwng bono sankhe kubuino abono mannai. Aboni bagwi o Ascension Sunday chini Jisu Khristo chuknohao kasama salno chwng jotono Kaitorno chini poitono yaphar lainai. Bo bahai bini Aphani loge thansa khe tongwi chini bagwi suriwi tongo, abo hai chwngbo chini Jisu Khristoni loge thansa khe tongwi bini kokno khnawi bini muchungma bai tongnani bagwi phaidi chwng jotono chini borom gwnang bishopni loge surilainai. Tabuk phaidi chwng jotono chini sumsok jotoni bagwi bini kokno khnawi bini kokni twi chwng tongyama bagwi bini nakarmano sanlainai. Chini Jisu khairokma, khairokma gwnang Jisu, mwthangjaknai Jisu, chwng poito bai bono sankhe kubuino bo chwngno rwlainai. Aboni bagwi phaidi chini borom gwnang bishop loge o barokno Kwthar ni bisingtwi Kaitor ni hamari no, Kaitor ni nakarmung no sanlai anw. Haini bising chini bagwi sujadi. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi. Amen. Subrai Jisu Khristoni khairokmung tei Kaitorni hamjakmung tei Phola Kwtharni kwrwlaimung norok bai tongthung. Nini phola bai bo tongthung. Takhuk bukhuk song phaidi, chini sumsokrokno gosiwi o uanamasingcha tei tukthuma kwthar barokma pandano palaina bagwi tiyar wnglaianw. Kwplaisa Kaitorni thani tei ani takhuk bukhuk song, norokni thani bo ang gosio, ani uansukma tei kok bai, khlaima tei khlaithaino khlaiyani bai, ang belai khe sumsok khlaikha, ani chaya bai, ani chaya bai, ani chaya kuk bai. Ani bagwino sikiri tongphlainai khungchajak Mary, joto suari tei solongthia, ani takhuk bukhuk song, norokno bo ani bagwi Subrai chini Kaitorni thani surina ang koijao. Kwplaisa Kaitor chwngno khanangwi tei chini sumsokrokno nakarwi chwngno paiphlaiya langmano thuk rwthung. Amen. Phaidi surilainai. Kwplaisa Kaitor, chwngno tongthokma tei khatungma bai supungjaadi. Nini Sajla Khristo chwngsacha khe chuknohao kasamano khatung khaja khe tiyai tongnai, chwngbo salsa chuknohao sogwi mannatwi hamari rwjaadi. Nwng bai tei Phola Kwtharni thansao mol brum brum kwthang tei bugra wngwi tongphlainaisa Kaitor, nini Sajla chini Subrai Jisu Khristoni mungwi. Amen. Puila porima, Chongphorongni Samung, Samung bijapni 1ni simi 11 jora. Khajani Theophil, Jisu bini samung chengmani simi chuknohao tisawi twlangjakya sak bo aswk samung khlailangmarok bai aswk phwrwnglangmarokno ang ani swkangni bijabo swibaikha. Bo chuknohao tisawi twlangjakya sini bo chonghor hwnwi chongjakmarokno Phola Kwtharni phan bai phwrwngwi kwlangkha. Borok kwbangma udru mudru wngwi manya twi khe thwimani ulo nokha sal 40 jora bo sakno kwthang hwnwi kwbangmano phunuk langkha. Bo borok bai nukjak langkha, hakhe borok bai Kaitorni hani kok salai langkha. Bo borok bai malai phuru hai hwnwi dagi kha, "Norok Jerusalemni ta kutul di, tamo khe Apha rwna hwnwi kok rwmano naisingwi tong di. A kokno ang norokno salangkha bla. Johon twi bai se baptisma rwo, norok khe nokha salnwi salthamni ulo Phola Kwthar bai se baptisma rwjak wano." Jisu bai malai phuru chonghorrok bono hai hwnwi swngkha, "Subrai, tabuk da nwng Israilrokni yago ha kiphilwi rwnai?" Jisu borokno hai hwnwi sakha, "Buphuru tamo wngno wngya abo ani Aphani yago simi se, hakhe abo norok saui mannani kok ya. Phiya ba Phola Kwthar norokno kobol phai phuru norok phan man wano, hakhe Jerusalem, Judia bai Samaria gwnangwi, phiya hakotor paithak jora norok ani bagwi kok sawano." O kok sabai kheno borokni mokol bwskango bo chuknohao tisaui twlangjak kha, hakhe chumui dolsa bono kodolwi rwphaima bai borok bono nukliya. Borok Jisu thangmano lok lok khe nokha saka bwkhak naisalai se tongkho. Aphuru achomsa ri kuphur kanjak borok khoroknwi borokni aro bacha phaikha. Borok hai hwnwi sakha, "O Galiliksong, norok thong thong khe nokha saka bwkhak tamo wngwi naisa laiwi tong? Norokni aroni chuknohao tisaui twlangjaknai o Jisu kiphilwi phaiwano. Bo chuknohao thangmano norok nukma hai khe nobo kiphilwi phaiwano." Omo wngkha Subraini kok kwthar. Chwng rwchap lainai number 254, Logisong Kwtal. A phola norokno siriui Kaitorno phunuknai. Tamono khatungna bagwi Kaitor norokno ringkha. Bo bini bororokno rwna hwnmani abo bwswk se kwbangma, phiya chwng poito khlainairokni bisingo bini phan bwswk se kwrak. Abono norok sai manna twi khe norokni bwkhano glamsa phiyogwi rwthung hwnwi ang Kaitorni thani sano. Kaitor Khristono kwthwini mwthangwi tisaui chuknohao bini yagra bwkhak achuk rwmani a phan kwrakno chini bisingni o phan. Chuknohani bebak bugrarok, bokhorokrok, phan gwnangrok tei hodarokni sai phano Khristo kuchugo achuknai. Bo o mol bai phainai mol bai kwplai hwnjaknairokni sai kuchugo tongnai. Kaitor bebakno Khristoni yakung yaphango tubukha, hakhe bebakni bokhorok snamwi mothano rwkha. Motha wngkha Khristoni bwsak se. Bini bai bo kuplung, bo sak baithangno aswk manwirokno swngchar gwnangwi supungkha. Omo wngkha Subraini kok kwthar. Kaitorno hambai. Subrai norok bai tong thung. Nini phola bai bo tong thung. Mathai bai swijak kwthar kothoma kahamni porima. Chwngsacha nini no Subrai. Sagri chisarok Jisu thangdi hwnwi samani Galilini a hathaio thangkha. Borok bono nukkheno khulumlaikha. Tamo khe baksa baksa bwkha udru mudru wngsakha. Jisu borokni thani phaiwi borokno hai hwnwi sakha, Chuknoha bai swngcharni bebak phan ani yago yapharkha. Aboni bagwino thangdi, swngchar gwnangwi bebak borokni thani thangwi borokno ani sagri snamwi di. Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi borokno baptisma rwdi. Ang norokno joto dagima hai khe tongna bagwi borokno phrwngdi. Phiya muitu narwkdi. O mol phaiyasak ang norok bai mang tongo. Subraini kothoma kaham. Subrai Jisu Khristo nwng lobjak thung. Ani khajani takhuk tai bukhuk song. Ang sama hai tei waisa sanani muchungo norokni loge wngwi ang bo belai thongthogo tini. Kwbangma karon tongo chini songchokmani bagwi. Da jotoni swkang wngkha tini kokti sal je chwng Subrai Jisu Khristo no chuknohao kasamani sal, Ascension of the Lord. Tai first reading, tai first tai gospel no chwng khnakha bahai khe bo kasama Jisu, Subrai Jisu ni chuknohao kasama wngkha. Chwng ang bo belai thongthogo tini. Tini wngkha chini Paska terni bisingo seven kokti sal, seven Sunday o chwng Jisu Khristoni, Subrai Jisuni chuknohao kasamani sal chwng muitu khlaio. Tai bo tongthokma ani bagwi, norokni bagwi bo o chini mothani 75 bisi wngkha, snamnani swkang chwng o ter chwng tini palaio. Ar chini parish ni wngwi kwbangma bororok, motha motha rokni, alka alka motha rokni bororok borok phaikha. Chini o pandani ongshogrohon khainani bagwi, o mothani thongthokmano ongshogrohon khainani bagwi ang bo norokni loge oro tongo. Chwng first kisa diyai lainai tini je chwng ter palai tongo. Jisu ni kasama, chuknohani kasamani ter palainai motha tini chwngno muitu narwgo Jisu kiphilwi thangma thuktumano tini chwng palaio. Poila porima ni chwng khna kahai chonghorrokni samung bijabo Solantia Luk a kokno sukrubwi sao, bini sagrirokno paithakni dagimungrok rwbai kheno bo chuknohao tisawi tlangjak, hakhe chumui dolasa bono kotonwi rwi phuma bai borok bono twi nukliya. Phiyaba chwng khnakha tini gospel-o twiya sak jora ang norokni logi tongo. Bo wngkha chini poito khlainai rokni bagwi kaisa Jisuni message koktwma. Bo message wngkha ang norokni logi tongo twiya sak jora. Kaitor Jisu bini sagrirokni bwskango thangwi thangkha. Chwng first reading o jebabe khnakha, chumui dolasa, tai borok bono nukmaya. Phiyaba chini poito kwrak khainani bagwi Jisu saka, 2000 bochor bisini swkang saka, tai chwngbo tinibo chwng poito khlai tongo. Tamo ang norokni logi tongo. Bahai khe ani phola phaiwi ang pholani thwi ang norokni logi tongnai. Ang o mothani bisingo tongnai. Chini motha wngkha norokni, chini o Doibela motha hai. Bororok poito bai norok Kaitorno yachakha, o motha 75 bisini swkang. Tai tabuk chwng nukmano, bahai khe Phola Kwtharni phan bai bo chini motha kaham wngkha, kwrak wngkha. Jisu Khristoni kasama ni kok wngkha chini poitoni kok, poito khlaima chwng sanai bo chuknohao kasaka. Bahai wngkha ang saimaya. Bahai wngnai chwng joto bo chwng saimaya. Phiya chini poito, poito chwng khlaio, bo mang wngwi chini bisingo hao phaikha. Chini logi tongwi bono kroso kantha bujagwi bo thwikha, bachaphikha, tai o Ascension Sunday o bo chuknohano kasaka, Kaitor bono kasaka. Chini poito. To chini poito, khajani takhuk bukhuk song, tamo chwngno phwrwngna muchungo. Puilao chwng muitu narwkna nango, swmai kwchamo kwbangma jorao no chumui wngkha Kaitor tongmani mari kaisano. Chumui. Borok tai kwbangma tongo swmai kwchamo. Swmai kwtalo Jisu mol philphuru chumui bisingni no Apha Kaitorni khorang phaimani, omono ani khachuksa sajla, borok khnakha. So, Jisuni chuknohao kasama chwngno bini soi sinimung muito khlai rwui rwo, bo wngkha soi Kaitor. Chumui jodi wngkha Kaitorni tongmani nok, tai Jisu o chumuio thangwi thangkha, chwng bo wngkha soi Kaitor. Jisuni chuknohao kasama wngkha paima kaisa tei chengma kaisa bo. Jisu mang wngwi chwng bai tongnai tongmani ni paima. Tamni hinba o salo bo kiphilwi thangmano chwng nugo. Sagrirok bini loge tonglaima, chalaimarok bebak paikha. Uansugwi nai khe abo kha kaham kok, kha khama kok. So, bo wngkha paima kaisa, phiya kasawi thangma, abo kaisa chengma bo. Tamni hinba abo Kaitorni chongjak samung paikha hwnmani ya, borok mwnwi-sweni bagwi bwthangjak mungni laibuma kwthal khe chengjakma se. Dugyawino Phola Kwthar phaima bisingtwi motha songsajakana. Phola Kwthar phaima bisingtwi motha songsajakana. Chini motha, chwng je babe tini sio, o Catholic, chini motha, Catholic motha, chini o wngkha Kaitorni Phola Kwtharni phan bai chenglai kha je. Chini motha, omo simi ya, o Roigolano, o chikonsa motha. Chini parish, Saint Andre Parish, bo simi ya. Chini diocese, Agartala Diocese, bo simi ya. Swngchar gwnangwi wngwi poito khlainai rok, bono motha je tongnani, bo songsajak kha Phola Kwtharni mungwi. Phainai kokti salo chwng Pentecost bo ter palainai. Pentecost ter wngkha Phola Kwthar chini bisingo phaikha. Tini Kaitor chini bwskangni thangkha, bono chwng nukliya. Phiyaba bo Phola Kwtharni twi chini bisingo phainai. Chini motha bo snamnai, a chini motha tabuk chwng sio aswk kotor hayung gwnangwi tongmani, chini joto jagao tongmani aswk kotor snamkha Phola Kwthar. Khatani takhuk bukhuk song, Jisu bini sagrirok bai khlai phuru srai srai khe borokno dagimungrokno rwkha. Kaisa khe, kuchukni phan norokni thani phaiya sak norok o town-no naisingwi tonggra di. Oroi tongdi. Mane tamo norok tabuk ready ya thangnani bagwi, Kaitorni kok pirnani bagwi oroi tongdi. O kok wngkha Jisu Phola Kwthar phaimanino twiwi samani se. Hakhe Phola Kwtharni phan manya sak, bini phan bai tuduljak ya sak, chwng soi Christian lagmao tongwi manya. Chwng waisa bai su sanai chini o mothani leader, parish ni leader, diocese ni leaders chwng sai tongo. Chwng tamo uansugo, kwbangma bororok uansugo tongo, ang je nango ang khai mano. Omo ya, chwng tini chwngno Kaitor sawi o chwng muito narwkna bagwi, muito narwkna nango. Phola Kwtharni phan manya sak, bini phan bai twdwljak ya sak, chwng soi Christian langmao tongwi manya. Chwng chini catechist rok, father rok, chwng bishop, chwng je phwrwngnai chini Catholic raidani twi, bo wngkha chwng sak sakni bagwi kaham khe bujina nangnani bagwi. Tamo khe chwng Kaitorni raida, Kaitorni lama, Kaitor chwngno tamo tamo bo phwrwngnai, bo wngkha chini bagwi Phola Kwtharni phan ni twi. Hakhe teini kokti salo Pentecost sal kotoro Phola Kwtharno yachakna bagwi chini khano tiyar khlainai, khlaianw. Chwngbo tini wngkha kokti sal o Jisu kasamano. Pentecost ni bagwi o sagri rok ama Mary ni loge oro tongwi suriwi tongmani. So novena, 9 din ni novena chwng khainai na. Novena no tamoni bagwi? Phola Kwthar phaimani bagwi. Chini bwkha kebel, chwng borok kebel, chini uansukma borok hai. Phola Kwthar phaiwi koboljagwi chwngno phan rwnai. Chwng boni samung khainai, boni kok sanai, boni lagma nwng bororokno phwrwngnai, phunuknai. Phiya puila o chwng sak sakno chini bwkha kiphilna nango. Khajani takhuk bukhuk song. To tini o ter wngkha Pentecost sal kotor Phola Kwthar no yachakna bagwi tiya chini khano tiyar khainai na. Tai kaisa Jisu bororok barja kaisa bokha. Bo saka, "Thangdi swngchar gwnangwi bebak borokni thani thangwi borokno ani sagri samwi di. Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi borokno baptisma rwdi." Khajani takhuk bukhuk song, Phola Kwthar bai phan rwjagwi chwngbo Jisuni chonghororok hai khe kiriyawi, lachiyawi, kha tonwi bororokni thani Jisuni koktma kaham no pirna nango. Bo wngkha Kaitorni dagi chini. Kaitor chwngno joto dagi kha, omo khai di, omo rok khai di. Tamo khainai, tai waisa sanani muchungo ang. Kiriyawi, lachiyawi, kha tonwi bororokni thani Jisuni koktma kaham no pirna nango. Swngchar gwnangwi beraiwi manya phano chwngno kitingwi tongnairokno chini noksa nok ari kami amchairogo Jisuni siniyarokni thani bono yachakjak khorokni thani bini mwthangjak mungni khatungma koktma kaham no phaidi chwng pal pin laianw. Khajani takhuk bukhuk song, kisa diyai lainai. Kaitorni dagima tamoni chini bagwi. Bo wngkha norok Phola Kwthar je nango, omo je khlaidi. Bo norokno phan rwnai. Bo norokno twidulnai. Bo norokno lama phunuknai. Bo chwngno, chwng jotono, norokno simiya chwng, Father Bishop chwng jotono. Bo lama hamyano khibiwi lama kahamno himnani bagwi. Mwnakmani tongmani chwng joto bororok Baisa baisu chini wansokma, chini langma, chini tongma, chini kok sama, joto omo hai wansokma, chwng mwnakma tongmani borok hai. Phaidi Kaitorni kok khwnawi bini chini langma chwng kiphilwi o pohorni lamani himnani bagwi chwng chesta ma khainai. Ang omo se o chini je tongmani tini Jubilee, Silver Jubilee, chini Rukphai Jubilee je o mothani chini bagwi kaisa mari, bahai khe chwng himna nango, bahai khe chwng bwskango thangna nango. Chwng 25 bisini swkang chini chikonsa motha oro songsakha. Aphuru angbo oro tongo, kwbangma borok kwrwi ang tongo. Doigola o chini Catholic motha Rukphai Jubilee palainai khwnawi ang belai thongthokha. O motha songsamani ulo 25 bisi swk poito bai norok himlai mankha, omo Kaitorno hamari se. Bini paiphlaiya hamjakma mol brum brumno tong phlaio. Kaitor norokno naikolma bai tini Rukphai Jubilee palai mankha. Aboni bagwi ang norok bai Kaitorno hambai rwo. Tai khajani takhuk bukhuk song, Kaitor chwngno yakar glak hwnwi swmai rwkha. Tini ang poito khlaio, Kaitor o palaimungo tongo hwnwi. Hakhe palainai sal rogo norok bai mang tongnai hwnwi ang poito khlaio. Solontia Paul Kolosa mothani bororokno hai hwnwi koi kha, norok Khristoni bisingtwi Apha Kaitorno hambai rwtwtwi norok joto khlaimani abo Khristoni mungwi khlai di. Joto samani abo Khristoni mungwi san di. Ang noroknobo koyo thansa wngwi mothani bebak samungrok Khristoni mungwi khlainani. Bo ani wansokma. Ang kha khaio o motha, tai chini joto motharok je oro tongo, je chini joto dophani bororokno chini diocese ni tongmani, chwng o thansa khe tongwi Kaitorni samung khainai na. Thansa khe tongwi chwng borokno khoroksa khoroksano chubanai na, buino chubanai na. Hamjakma ni mari tubuwi chwng khakchangmani borok wngna bo nango. Bo chikonsa motha tabuk torkha. O bororokni twi kwbangma kwtal kwtal borok bo o Jisuni kothoma kaham no khwnakha, ar chini mothano bo hapkha. Khajani takhuk bukhukrok, omo wngkha Jisu Khristoni 2000 bisini wansokma. Sabono saka, o chonghororokno saka, thangdi joto jagao, bororokno simiya, chwngno saka, fathers rokno saka, Kaitorni kok khwnawi chwngbo fathers, sisters chwng Kaitorni sagri wngmani bagwi. Phiya Kaitorni kok joto bororokni bagwi, norokni bagwi. Chini diocese abo 26 May o 28 years arombo wngnai, 27 years paikha. Kwbangma bororok chini motha bangkha. Tai kwbangma borok leaders rok nang, kwbangma borok rok nang, oro nugwi ang belai thongthogo leaders rok tongo. Age borok rok saimanya tamo borok rokni tamo dagi ma bahai khe tongnai borok siya. Tabuk norokni yago tongo o phan bo, o Kaitorni kok pirnani, Kaitorni samung khainani. Catechist simi ya, tabuk onek kom chini catechist rok, chini diocese rok. Phiya chini leaders ni twi, chini borok rok, chini motha motha rok ni leaders wngwi kwbangma borok rok bwrwi, bwrwi chwla joto kwbangma borok rok tongo poito. Poito bahai khe ang nugwi tongo o parish o. Kwbangma borok rok tongo chini catechist wngwi rwchapnani. Bo wngkha kaisa ministry. Tai tongo bo, tamo bo media ministry. Tabuk tongo Kaitorni kok gosinani ministry, healing ministry, praying ministry. Kwbangma tongo chini. Chwng joto obo khai mano. Chini motha kaisa kwthar nok, kwthar nok hai chwngbo omo wngna nango. Kiphilwi bo agi tongmani kwcham chini nok, girja nok tabuk kwthal wngkha. Kwthal khlaikha. Omo hai chini langma bo kwthal khainai na. Father ano kwbangma kok saka, o mothani kok saka. Father siya ang norokno bwswk se agini simi ang norokno sinio. Norokni oro phaiwi tongo, tongkha. Aphuru onek kosto phaiwi chwng kwbangma borok Father Robert no ang bises ano muitu tongo. Bahai khe phaiwi, bahai khe bororokni thani kok sawi, bahai khe norok bini loge kok sawi chini o amchaio kwbangma bororok Kaitorni kothoma kaham, Kaitorni o kok khnakha. Omo wngkha o tini je ter chwng je palaiwi omo Jisu Khristo thangkha. Tongdi borok Phola Kwthar phaimani ulo norok thangdi joto jagao ani bumungo borokno baptisma rwdi Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi. Bo wngkha baptisma rwnani simi ya, kok pirnani bo wngkha chini jotoni daityo. Borok khnawi, jodi borok nango, borok hapnai chini parish, chini motha o bisingo. Ang phaiphuru oro tini ang kaisa bai sai tongo, nine parish tongmani 11,000. Tabuk 24 parish 50,000 ni bisi wngkha chini bororok. Joto Tripura hasteo thangwi tongmani. Chikon chikon motha. Kaitorni kok pirwi, Kaitorni kok manwi borok bo Kaitorni samung khai tongo. Tabuk chwng nango sister rok, nango father rok, nango oroni local borok rok o line o thangnai. Bo wngkha Kaitorni hamari bai bo yakpai chini bagwi. Chini yakpai bo kaisa nok kwthar o simi ya. Chini yakpai aswk kwbangma bororok tongo, tabuk car tongo, gari tongo, mobile tongo, bo omo simi ya chini yakpai. Chini yakpai wngkha chini poito. Bwswk se chini poito kwrak. Bwswk se chwng chini poito bai chini langma chwng kiphil mano. Bwswk se chini langma kaham khaiwi chini daily life, chini o daily life bo kaham wngnai. Khajani takhuk bukhuk song, ang o Doigola motha bebak bororokni bagwi Kaitorni hamjakmungni mari wng manthung, Kaitor norok jotono hamari rwthung hwnwi ang kha khaio. Chini Jisu Khristoni kothoma kaham pirnani bagwi borok poithoni bodolni khasrang rwmani bagwi twiphangrokno a Jubli palaima jorao chwng hambai rwthai khlaio. Swkango phaiwi Kaitorni samung khlaijakrokno chwng hambai rwo. Joto Holy Cross Fathers rokno, bishesh khai ang sama hai Father Robert no, tei joto catechist rokno, tei joto oro je chubakha borok rokno. Borok chini Jisu Khristoni kothoma kaham pirnani bagwi borok puila o motha o yapri sajakha. O Jubilee kubuino norokni poito tei hamjakmungni bwthai. Ang norokno Jubilee ni kha kaham yapharo tai norokno surio. Paithago ang muitu narwkna nango, joto je bororok thwikha, bono chwng muitu narwgwi, bono chwng prayer khaiwi, borokno, borokni atmani bagwi chwng surinai. Tai hambai ma rwo joto chwngno je chubakha tini, tai age ni ang chini Father, bishesh khai chini Father Kotor, Father Jayasilan no hambai rwnani muchungo, norokni logi o ter kaham khainani bagwi, kotor khainani bagwi o je joto khlaikha, Father no hambai, tai norokno bo hambai. Kaitor chwngno jotono hamari rwthung hwnwi ang kha khaio. Amen. Ang khlaio. Ani sakni Sajla, chini Subrai Jisu Khristono ang puito khlaio. Phola Kwtharni phan bai bo man wngwi Sikri Kwtharni nok twi jakha. Pontia Pilatni molo bo sathakjakha, kroso kanta bujakha, thwikha tei phobjakha, boni hokma bo ongkhorkha, salthamni salo bo kwthwini thangwi bachaphikha, chuknohao kasakha, tei Kwplaisa Apha Kaitorni yagra-o achugwi tongo, kwthang tei kwthwirokno buj thumna bagwi bo aroni phainai. Phola Kwtharno, Kwthar Catholic Mothano, solomjayarokni kwrwnglaimungno, sumsok nakarmungno, bwsak thangwi bachamano, tei thwiphlaiya langmano ang poito khlaio. Amen. Lukini surima. Khapangni lukurok, chini Ochaikra Jisu Khristoni thokokma yachagwi phaidi, maya gwnang Aphani thani chini bebak nangmarokno yapharlaianw. O kwthar pandani bisingtwi chini hayungni Catholic tongkwtharno naikolwi tongnai chini Pope Francis-no Kaitor teibo hamari rwi tongthung hwnwi phai Subraini thani suri sanlaianw. O Subrai chini surima khnadi. Maya gwnang Apha Kaitor, siro chini diocese no naikolwi tongnai Bishop Lumen Manjori ni bagwi, chini Tripura ni joto parish no kaham khe naikolwi Kaitor bai baksa khe kwtal yapri sewi mana bagwi phaidi chwng Subraini thani suri sanlaianw. Subrai chini surima khnadi. Chini parish priest tei assistant parish priest, brother, sister tei songhorok ni bagwi Subrai borokni teibo phan tei hamari rwthung tei chini Tripura ni joto lukurokno kaham khe naikolwi tongmana bagwi phaidi kai Subrai ni thani suri sanlaianw. Subrai chini surima khnadi. O khaphangni Apha, hayung gwnangwi joto machaya manwngya, biyal birmanno klaijak takhuk tei bukhuk songno khairogwi borokno je nangkukmani rijadi hwnwi phaidi Subraini thani suri sanlaianw. Subrai chini surima khnadi. Chwngno hamjaknai maya gwnang Apha Kaitor, chwng chini mothao buphai bisi terno palaiwi mankha. Obo bebakno nini hamari hwnwi chwng poito khlaio. Nono belaino hambai Kaitor. Phaidi chwng Subraini thani suri sanlaianw. Hamjakma gwnang Apha Kaitor, chini sikla tei siklirokni khao sak tharwi noktharni samungno khlaiwi thangmani bagwi phaidi Subrai thani suri sanlaiano. Subrai chini suri bagrani. Taibo surinai chini Manipur o je tongmani je Bangla rok joto sio problems, Kaitor bono khakchangma rwnani bagwi tai joto kaham wngnani bagwi phaidi Kaitorni thani suri sanlaiano. Subrai chini suri bagrani. Chuknohao tongnai o maya gwnang Kaitor, chwngno mwrwknaisa poito kwrak bai sanmarokno chwngno rwjadi. Surima chini Subrai Jisu Khristoni mungwi. Amen. Je yapharnai tubujakrok kok sayaui twrwk twrwk khe norok line bachai di. Takhuk bukhuk song, ani tei norokni barokma yapharmano Kwplaisa Apha Kaitorni thani yachakjakna twi khe suri lai di. Nini mungno khajwi tei singsaui, chini tei nini bebak motha kwtharni hamkraini bagwi nini yakni barokmano Subrai yachakthun. O Subrai, nini Sajla banama singsa khe chuknohao kasamano borom rwui, o hiyalino chwng nono yapharjao. O swngcharni jolma jolsaya, chuknohani bagwi se kha beraui tongmani, chwngno o barokmao kwthar chuba thung. Surima chini Subrai Jisu Khristoni mungwi. Amen. Subrai norok bai tongthung. Nini phola bai bo tongthung. Norokni khano tisadi. Chwng Subraini thani tisakha. Phaidi chini Subrai Kaitorno hambai rwlainai. Abo soi tei nangmanino. Abo kubuino soi tei nangmanino. Chini klaithai tai chini mwthangjakma, jephuru tei jethani bo nono hambai rwnani. Subrai kwthar kuk Apha, kwplaisa tei twiphlaiya Kaitor. Subrai Jisu chwngsachani bugra, sumsok tei thwimungo mechennaisa, lang chawi naisai tongnai suarirokni bwskango tini kuchuk nokha o kasaka. Bono Kaitor tei borok mwnwisoini yakhrai, swngcharni buj thumnaisa tei bosongni Subrai. Borok mwnwisoini kebel langma bai chalwi thangma bagwi kasamaya, tamo khe bono kha berai nairok chwng jotono bono rwktharwi chuknohao sogwi manthung hwnwi se. Aboni bagwino Paska pandani khatungma bai joto ha, joto bororok nono lobwi rwchaplaio. Nini chwngsachano thakphlaiya khe rwchaplainai chuknohani phan gwnang bodolrok tei suari bosong bai baksa chwngbo khorang kwthaui nini chwngsachano loplaio. Jotono yasku sumlaidi. Yasku sumdi, yak jur khlaidi, bwskango naidi. O Subrai, nwng kubuino kwthar, bebak kwtharni bumung. Nono surio, nini pholano pantwi khlaima hai, o barokmao rohorwi, chini Subrai Jisu Khristoni bwsak tei bwthwi wngna twi omono kwthar khlaijadi. Bo rom rwjakna jorao tei baithang bini satokjakmungo yapri sena jorao bo awangno nakha tei hambai rwui swkakha tei bini sagrirokno rwkha tei sakha, Omono nadi norok jotono tei omoni chadi, tamni hinba omo wngkha ani bwsak norokni bagwi yapharwi rwjak anw. Abo hai kheno horni chamung pai khe bo khurino kosaka, tei haino hai hambai rwui bini sagrirokno rwkha tei saka, Omono nadi norok jotono tei omoni nungdi, tamni hinba omo wngkha ani bwthwini khuri, kwtal tei paiphlaiya swmaini bwthwi. O bwthwi norokni tei kwbangmani sumsok nakarjakna bagwi luklaijak anw. Ano muito narwkna bagwi omono khlai di. Poitoni thutuma. Aboni bagwi bini thwima tei thangsama mukumu pandano chwng palaiwi tongmani o jorao nini seleng hai khe nini bwskango bachana sukruma bai nono chwng hambai rwui yaphar jao Subrai. Langmani o awangno tei mwthangnai khurino. Koinani khe chwng surio, Khristoni bwsak tei bwthwino thwkma bai, Phola Kwthar bai chwng thumsa khlaijak thung. O Subrai, swngchar gwnangwi perjak nini mothano muito khlaiwi, chini Pope Francis no, chini Bishop Lumen no, tei bebak ochai song bai baksa nini mothano hamjakmani subung sukmao tubujadi. Mwthangjak laiano hwnwi kha chongwi lenglama kotoro muktrwi manjak. Chini khajani takhuk bukhukrokno tei nini khanangmao thwijanai bebakno muito khlaijadi. Borokno nini chwngsasa pohoro lamsokjadi. Nini khanangmano chwngnobo rwjadi. Hamsajak sikli Mary, Kaitorni buma, hamsajak Joseph bini logesong, hamsajak chohorok, Solantia Paul, Solantia Andre, tei mol brumno nini khatungmao tongnai Solantiarok bai baksa, chwngbo paiphlaiya langmano thubui nini Sajla Jisu Khristoni mungwi nono chwngsasa khe loboi tongmano twi. Kusung kusung nini no. Bai songsajakno chwng kha torwi sao. O chuknohani Apha, nini mung kwthar sijathung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknohao ma hai hao wngthung. Salbrumno nangnai chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai chwngno nakartwi, nwngbo chwngno nakardi, chwngno hamjakma ta rwdi, hamyani kachukdi. Subrai nono suri sano, bebak hamya yakni chwngno phiyogwi rwdi. Khairogwi chwngno salbrum khakchangma rwui tongjadi. Chini mwthangnaisa Jisuni kiphil phaimungno khatonma bai naising tongnai chwngno nini khanangma tei chubama bai sumsokni jephurbo yakakrwi joto jwngjalni katirwi tongjadi. Tamni hwnba phan tei chwngsacha tabukbo tei kusung kusung nini'-no. Subrai Jisu Khristo, nini chonghorrokno nwng salangmani ang norokno khakchangma rwo, kwlango ani khakchangma ang norokno rwo. Chini sumsogo ya, phiya nini mothani poito khlaimano se naikhlaijadi. Tei nini muchungtwi bono khairogwi khakchangma tei kwthangmung rwjadi. Kusung kusung nwngno kwthang tei kuchugo tongnai. Amen. Subraini khakchangma jephuru bo norok bai tongthung. Nini phola bai bo tongthung. Khoroksa tei khoroksano khakchangma. Kaitorni berasa.